Thov muab wb ri duav tso rau hauv fev. Kuv thov muab wb ri duav tso rau hauv fev lawm mog. Yog tias koj pom los thov tsis txhob comment cem. Kuv tsuas lam tso tseg ua qhov chaw zais xwb. Lwm hnub laus laus thiaj tau rov los saib tias wb sib ncaim yog lub sij hawm no. Kuv thov muab tso rau hauv Facebook, mas tsis tso rau tus qub yuav qhib dua tus Facebook tshiab. Mam li tsis txais phooj ywg leej twg kiag li. Tus Facebook tshiab kuv mam li yog tus qhib. Thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Tsuas lam tso cia, thov sawv daws muag. Hlub hlub tshua tshua koj los tsis tau, ua nkauj ua nraug xwb tsis tau yuav. Zaum no kuv tsis tau koj lawm thiab ces wb tej me duav muab tso rau hauv xov tooj tsam tsis kav ntev, thiab kuv muab tso rau hauv fev thiaj yuav kav ib txhis. Thaum twg nco dhau siab ntsws quaj dhi, mam sawv li ntsis mus saib hauv fev, es lam muab post cia ua qhov chaw tsua lawm xwb os. Muab cia hauv xov tooj tsam ho muaj neeg pom, thiab kuv muab tso rau hauv Facebook es thiaj tsis muaj neeg paub txog wb txoj kev hlub os. Ua tsaug ntau ntau rau tus sau txoj lus ntawm no na, nws yog ib zaj lus tu tu siab heev xwb os, thiab zaj lus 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 xwb. Kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus kuj nyiam nyiam kuv cov paj huam los tias kuv cov lus tu siab, suab lus tu siab. Nej kuj tau txhawb nqa thiab kuj sau tau sau ntawv thiab kuj muaj ib co viv ncaus los yog cov phooj ywg yom, nej kuj nyiam kuv cov paj huam, nej kuj sau ntau ntau tuaj kawg nkaus tab sis kuv kuj tsis tau muaj sij hawm tsis tau khoom hais rau nej ces thov ua siab ntev ntev, kuv yuav maj mam hais ib txoj zuj zus hais kom tag nrho rau nej txhua leej txhua tus yom. Yuav hais kom txhua txhua nej cov paj huam nej tau sau tuaj rau kuv na. Tab sis ua siab ntev ntev vim tias ntau ntau txoj ces kuv tsis tau hais tas yom. Yog nej tau mloog lawm los thov pab nias tiv tam rau kuv thiab na, tsis txhob hnov qab qhov nias tiv tam thiab kom like kom share rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau.